Reira kia noho tonu tātou ki te waka mātauranga mō tēnei raro pōtehetehe nei, otirā, tēnei tātou te ropi atu ki te hoi tāiki o te waka mātauranga ki Aotearoa nei, arā, ki a Hēkia Parata, Minita i ngā take mātauranga. Tēnā koe e te Minita. Kia ora, tēnā koe. Nā, kōrero mai rā, i pēhea te hui taumata i whakahaerehia ai e koe, otirā e koutou ngā Minita mātauranga o te ao i ngā rangi whakatā nei, arā, ko koutou, ngā Minita me ngā mātanga mātauranga o te ao nei e matapaki ana i te ara Hei whai mā tātou e angitū ai te hunga tauira. Oh, ā, ka mau tō tātou wehi o Aotearoa whānui i te manaaki i ngā upoko nei i haramai ki Aotearoa ki te whiriwhiri kōrero e pā ana ki o ā rātou ake pūnaha mātauranga me ngā whakaaturanga o Aotearoa. He hui pai, he hui nui, koinei te hui kaitā rawa atu o tēnei momo hui. I kite rātou i te pai o te, well, katahi anō tātou i kite i te haerenga ki Hoani Waititi, engari mō tō tātou hui katoa, Ka, ka whakahaere i runga i tō tātou kaupapa manaakitanga, mai i te pōhiri me te wero me te karanga ā, ki te papa i te rā tuatahi ā, tae noa ki te poroporoaki i runga i te karakia me te hīmene e whakaaria mai. Ā, ka kite rātou, āe, kei te, kei te tautoko katoa tātou, mātou o te kāwanatanga tēnei āhuatanga o te, te mana Māori kei roto i ngā āhuatanga mātauranga katoa. He mea hau tērā ki te nuinga o ngā minita o whenua kē. Mm. He aha ngā kaupapa motuhake, ngā whakaaro motuhake rānei i māhorahorahia atu e tātou o Aotearoa ki tēnei hui taumata hei whakaarotanga, hei whakarongotanga rānei mā ngā minita mātauranga o te ao? Well, koinei ko te āhua o te, ngā, te iwi taketake kei roto i ngā kura. Tuarua, ko te kaupapa hou, kaupapa here hou i whakapāho atu e, e tō tātou Pirimia i te tīmatanga o tēnei tau, arā, ko te 307, 60 miriona tāra hei whakapakari ngā tūranga hou mō ngā kaiako me ngā tumuaki, he mea tino hiahia e rātou te te titiro atu ki te mō te uru atu ki ō rātou ake kura. Ā, ko te mea tuarua, Tuatoru, ko ngā vocational pathways kei roto i tō tātou kura, ā, me ngā huarahi hei, hei, me ngā ara mō ngā tauira mai i te kura tuarua ki te kua, ā, tuatoru me te mahi. Ērā āhuatanga, nui ngā mea ātaahua kei roto i tō tātou pūnaha mātauranga hei whakaatu atu ki a rātou. Ka pai, nō reira koirā ngā āhuatanga i māhorahorahia atu ai e tātou ki a rātou. I rongo rānei ō taringa i ētahi whakaaro auaha I a rātou, e kaingākaunui ana koe ki te whakatinana ki Aotearoa nei? Āe, ko tētahi e kōrero ana mō tētahi kaunihera kei roto i, i Amerika, ā, ka tīmata te whaka, whakapakari i ngā kaiako me ngā tumuaki, arā, ko te National Teachers Board, āhua, ā, pērā i te Educans katahi anō au ka uru atu te ture kei roto, te pire kei roto i te whare pāremata, i kite ahau, ā, kua, kua tō kē rātou i taua mahi, nā reira, ka tono atu tō tātou komiti te kōrero ki a rātou i a rātou i, i konei. Ā, me ētahi atu nō Singapore, he pai te, te, um, he aha, te rārangi haere ngā āhuatanga mō ngā kaiako, mō ngā tauira, mō ngā mātua, mō te mm, rorohiko, ērā āhuatanga katoa. I te Nui aku whakaaro. Ngā piki me ngā heke o tēnei mea o te hui, ko tētahi o ngā hekenga pea i te porotū te rōpū o Te Riu Roa i te wā o te hui nei, tā koutou hui. Hei tā rātou e rerekē ana ngā tauira katoa o tēnei ao nei, kāre e taea He huarahi kotahi te tohu mō te katoa o rātou. Ō whakaaro ki tērā whakatau a Te Riu Roa? Oh, nui aku whakaaro mō tērā. Tuatahi ko Te Riu Roa kei roto i te komiti whakahaere mō tēnei hui, ka noho tahi rātou taku taha mō tēnei kaupapa, engari i, i waenganui tonu o, i te hui, ka peke ki, ki waho ki te porotehe mai ki te hui nā rātou anō i whakahaere. Tuarua, tuarua, Kua oti kē tā tātou, ā tātou kāwanatanga te hoatu parakuihi mō ngā kura e. e hiahia ana, ngā kura katoa e hiahia ana. Um, tuatoru, ko te mahi mō te pūnaha mātauranga, ko te ako, te whakatō o te mātauranga. Ko ngā mahi a ngā rāngai kei te taha arā mō te taha ora, te taha hauora, kei ētahi atu minita nā rātou i hoatu te āwhina mō ngā tamariki, mō rātou mātua whānau, kāre e taea rātou te, te, te tautoko ngā tamariki kia taea e rātou ki te kura, ā, kua kī te puku, kua hihī te hinengaro, ērā āhuatanga katoa. Nā reira, ko tōku mahi, ko te whakatō te mātauranga i roto i ngā kura, te tautoko i ngā kaiako, kei a rātou ngā pukenga katoa. Nā, kei te mōhio tātou, ahakoa nō hea tātou katoa, ahakoa pōhara, ahakoa aha, ko te tikanga mā te kura Hei āwhina tātou katoa te whiwhi mātauranga ka taea e tātou te hanga he huarahi pai māku, mōhau, mō ngā tamariki kei te heke tonu mai. Nā reira āhua hōhā rawa atu ahau te te whakarongo atu ki te riu roa e kōrero pērā ana. Ka taea e rātou ki roto i te rōpū whakahaere mehemea he nawe puta mai i roto i tērā. Kei te rongo au i te wana me te wairua o ō kōrero. Hekia, e mihi ana ki a koe, tēnā rā koe mō tō whakawātea mai i a koe ki te karere. Kia ora. Kia ora.